Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora sónde ibá de GKS Real. Acá gorí onora beggún bála asó buli ore. Añára beggúne zani de Zomzom kuar faní hoóde hín cúde maincé háile maincór tiraic more de no, bolke aró beca beci biyaramolla buli cífa yó, beci borkot ola faní. Abe Zomzom hoóde hín fura duniyair mazé zedún faní asé beggúnottu aró beci behétor faní. Allah taala hínor mazé beca beci cífa ókkol raikké, ar hój goittó zade íntun háji ókkole ebecór mazé endilla Zomzom kuar faní ínoré ané. Hí faní ínoré tiyar mazé hánon jaiz asé. E Zomzom kua hoóde híbare manúic ókkole kuriyóre banaiyé de endilla noó. 4000 bosór age zaito gile Ismail alaihissalatu wassalamor zoriya Zomzom kua ibá fura duniyair mazé wujudor mazé aiccé de. Ismail alaihissalatu wassalamor ma Hajara alaihissalam íbaró beca beci íbar mazé mehénnot asé. Zettór mazé Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam 80 bosór foijjonto ógiyé goi, yar baade Allar hañsé dua goitté goitté uggúa morotfua diyé de, zibár nam niki Ismail alaihissalatu wassalam. Ibrahim alaihissalatu wassalamottu Hajara de ar Ismail alaihissalamoré beca beci ador muhabbot lagito, beci ador ókkol goittó. Ismail alaihissalam foida ónor kessúdin fore zaiyóre Allar torfóttun wahi aiccé de Ismail alaihissalamoré endilla sehera ókkol manúic zuain no táke de héndilla zongolor mazé félai aibólla buli ore. Allah taalaye Ibrahim alaihissalamoré beca beci endilla emtán ókkol goijjé, fottiyanor mazé fas ógiyé goi. Yián ekkán emtán, Ibrahim alaihissalame honó sual no goríyóre nizai félai dibolla toiyar óiye. Yar baade Hajara alaihissalamoré hoiyé hotá hín wahir babote. Amma Hajara alaihissalatu wassalam ó toiyar óiye goi. Ítara mulke Cam, ehón Siriya hoóde, yíanor mazé accíl. Yíanor mazé beca cúndor goríyóre hána fina hái faijjíl, soli faijjíl, ín beggún niyamot cúriyóre zaibólla buliyóre toiyar asé. Zettór mazé Allar torfóttu hókum aiccé, ítara zaibólla, Ibrahim alaihissalatu wassalame Allattú fusár gorédde, "Ó Allah, aññí ítararé loi hoçé zaitam?" Éttunor mazé Allah subhanahu wa taalaye juab diyé de, Mokka Córifor íkka zaibólla, zeçé niki Baitullah asé. Yar baade Ibrahim alaihissalame ítararé loiyóre Mokkar mazé foóñiccé goi. Éçe honó manúic zuain nái, izub izub zon ar bak balluk furaiya. Éçe eggúa gas accíl, gas íbar dháke ítararé eriyóre giyé goi. Hajara alaihissalame hoódde Ibrahim alaihissalamoré, "Ibrahim, tuñí añáráre félaiyóre endilla zongolot félai hoçé zor goi de? Endilla besahara." Ibrahim alaihissalame juab dedde, "Ze Allaye niki hókum diyé, Allaye tuáñráre hefazot goríbo hoiyé." E thaimor mazé beca beci gorom háwa ókkol solat accíl. Goromor zoriya ítarattún fanir tiraic beca beci laiggé, ar hána ziín niki loigíl, hána hín beggún fúrai giyé goi. Ismail alaihissalatu wassalam fanir tiraice torfai cúru goijjé. Hajara alaihissalame beca beci kucíc ókkol goijjé, durémikka fanir uwa deké fán lage, dháke zai sailé no. Endilla goríyóre Safa Marwa mazé sát motto foijjonto gujjíl fanilla buliyóre. Abar aiyóre dekédde Ismail alaihissalatu wassalamor théngor for murir yían mazé théng laijjíl de yían faní uçá cúru goijjé de dikké. Bazi ruwaitor mazé Jibrail alaihissalatu wassalam húde nize aiyóre yían mazé kuri diyé de endilla yó asé. Faní zettór mazé no rukér bái zargói, Hajara alaihissalatu wassalame Zamzam buli hoiyé. Mani faní tíyai zagói en hoiyé de. Yar baade lotiyóre íbaré Zamzam kua buli hoiyóre nam diyé de. Hajara alaihissalame endilla fattór ókkolóre feñçaiyóre íbar sairó dhákottu bandiyóre endilla goríyóre raikkíl de. Zodi se Zamzam no hoitó buliyóre faní bái fura Mokka foijjonto dhufi zaito de endilla óito. Yar baade uggúa kafela yíanttún guzara óiye. Kafela íbaye honikka faní no fai, yían mazé faní dekí Hajara alaihissalamorttún ejazot maidde yían tákibolla buliyóre Hajara alaihissalame ítararé ejazot diyé. Ziyánor zoriya eggúattún uggúa fúañijja yó mili giyé goi. Fore zaiyóre kafela íba Boni Jurhum buli hoiyóre nam mochúr óiye. Ismail alaihissalatu wassalam dhoóñr ói baade e Boni Jurhumottún biya cádi goijjé. Yar fore zaiyóre Ismail alaihissalatu wassalamor nosolottú zaiyóre añárar piyara nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam foida óiye de. Acá gorí onora buzí faijjó buliyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullah.